Selamat datang kembali di channelku Sena 77. Kali ini aku membuat roti gulung yang super lembut, empuk dan menurut-menurut Ini dipanggang pakai oven Tangkring, hasilnya cantik tidak kalah sama yang pakai oven listrik. Mau tahu bagaimana cara aku membuatnya? Simak dan tonton terus videonya sampai selesai. Untuk bahan-bahannya di sini ada 150 ml susu hati yang dingin dari lemari es ya. Kemudian tambahkan 60 gram gula pasir, satu butir kuning telur dan setengah sendok makan ragi instan. Kemudian masukkan 300 gram tepung terigu protein tinggi dan 25 gram susu bubuk. Di sini aku akan adon atau uleni pakai mixer ya. Untuk mixernya memakai kecepatan rendah dulu dengan alat yang model spiral ya ini sampai nanti rata menggumpal jadi masih dalam kecepatan yang rendah saja nah kalau sudah seperti ini ini sudah rata dan sudah mulai menggumpal berat matikan dahulu kemudian tambahkan 40 gram margarin dan setengah sendok teh garam mixer kembali dengan kecepatan rendah dulu Nanti baru naikkan ke kecepatan sedang atau ketinggi. Tergantung dari merek mixernya ya. Di sini aku pakai kecepatan nomor 4. Untuk mengocoknya atau mengaduknya sambil diangkat ya seperti ini supaya alatnya tidak mudah patah dan mixernya nanti awet tidak cepat rusak. Ini di mixer kurang lebih 20 atau sampai 25 menit sampai nanti dia halus. Kemudian terasa lebih ringan dan mulai kelihatan licin. Nah ini sudah cukup mungkin aku cek dulu ya. Ini sudah 20 menit. Ambil sedikit kemudian ditarik seperti ini atau dibentangkan. Kalau dia bisa membentuk selaput tipis tidak sobek, transparan atau window pan seperti ini ya tuh. Ini berarti sudah cukup, sudah kalis elastis. Jadi tidak perlu ditambahkan lagi, langsung bulatkan. Kemudian beri tutup. Istirahatkan untuk yang pertama selama 20 menit saja. Nah, kalau sudah 20 menit bisa dibuka. Terus tekan sebentar seperti ini supaya gasnya bisa keluar dan balon-balon yang ada di bagian kulit luar itu bisa pecah sehingga nanti Kulitnya bisa mulus. Nah, kalau sudah cukup, bulatkan kembali, kemudian giling atau pipihkan dengan rolling pin sampai didapat ukuran 30 cm sesuai dengan ukuran loyang yang akan dipakai. Ya, lebarkan sampai samping-sampingnya supaya nanti bisa didapat ukuran sesuai dengan ukuran loyang ini sudah cukup langsung letakkan di dalam loyang ukurannya 30 kali 30 dengan tinggi 3 cm boleh pakai tinggi yang 4 cm ya kemudian ratakan atau dirapihkan untuk loyang sudah aku olesi dengan margarin dan aku lapisi dengan kertas roti nah kalau sudah rapi seperti ini tusuk-tusuk bagian atasnya dengan bantuan garpu ya kemudian tutup kembali istirahatkan untuk yang kedua kali selama satu jam atau nanti sampai mengembang penuh tergantung dari cuaca yang ada di rumah ya nah ini sudah cukup sudah mengembang langsung aku masukkan ke dalam oven yang sudah aku panaskan ya ini sudah panas merata dan aku letakkan di rak tengah kemudian untuk apinya memakai api cenderung ke kecil atau di suhu 160 derajat celcius untuk lubang atas, aku buka sedikit saja. Kalau untuk membuat roti, aku memang suka buka sedikit, ya, supaya kulitnya nanti warnanya cantik. Panggang selama 35 menit atau nanti sampai matang, tergantung dari oven dan kompor yang ada di rumah, ya. Nah, ini sudah matang, sudah 35 menit, sudah kecoklatan, tuh, ya. Tapi, kalau belum kecoklatan, tambah waktu panggangnya lagi, ya. Nah, sudah matang, ini sudah dikeluarkan. Di saat masih panas, langsung olesi dengan margarin. Ini aku campur dengan kental manis sedikit supaya hasilnya kulitnya itu bisa mengkilat, cantik, ya. Nah, sudah aku olesi, kemudian siapkan kertas roti, balik loyang yang ada rotinya. Kalau sudah dibalik, lepaskan kertas roti yang menempel secara pelan-pelan, ya. Kalau sulit, jadi harus pelan-pelan supaya tidak rusak, dan ini akan aku bagi menjadi dua pakai pisau yang tajam, ya, supaya mudah untuk memotongnya. Ini aku singkirkan dulu yang satu. Untuk olesannya atau untuk perekatnya, di sini aku memakai buttercream. Boleh memakai selai, boleh memakai kental manis ya, karena fungsinya hanya untuk merekatkan. Oleskan ke seluruh permukaan tipis-tipis saja ya. Kalau sudah gulung, tekan dulu bagian ujungnya sambil diangkat kertas rotinya, arahkan ke depan. Terus dirapihkan atau dipadatkan dengan bantuan scraper juga boleh, atau pakai alat yang tipis supaya bulatannya bisa padat, tidak berongga. Seperti ini ya, dorong ke dalam, kemudian ini diamkan sampai dingin supaya set bentuknya dan merekat dengan baik. Nah, setelah dingin, ini aku buka. Nah, seperti ini hasilnya ya. Kemudian, aku rapikan bagian pinggirannya atau dibuang sedikit karena ini pinggirannya agak kering sedikit, jadi kurang cantik kalau tidak dibuang. Nah, ini yang pertama sudah selesai, aku gulung terus lanjut untuk roti yang kedua, tapi ini kertas rotinya aku balik dulu karena bagian bawahnya tadi lengket. Ini sama aku olesi dengan butter cream secukupnya, kemudian gulung seperti tadi ya. Nah, ini sudah selesai semua, sudah aku rapikan bagian pinggirannya. Sekarang akan aku potong. Di sini akan aku potong menjadi 8 ya. Jadi satu rotinya itu aku potong menjadi 4. Kalau mau menjadi 6 juga boleh, nanti hasilnya menjadi 12. Sesuaikan saja dengan kebutuhan dan selera ya. Ini sudah selesai semua, aku potong. Sekarang kita lihat untuk rotinya ya. Kelihatan sekali tuh seratnya seperti ini. Ini bawahnya juga cukup, tidak gosong. Coba aku kinikan. Tuh kelihatannya pokoknya itu empuk dan sangat lembut untuk bagian pinggirannya juga aku olesi dengan buttercream secukupnya saja kemudian beri topping pakai keju sedar dan coklat tabur atau disesuaikan saja dengan selera dan kebutuhan kemudian masukkan dalam kemasan plastik OPP yang berkantong Supaya kelembutannya bisa sampai berhari-hari, ya. Beri bagian bawahnya dengan cup kertas juga boleh, lalu masukkan seperti ini. Jadi, dia bisa tahan lama supaya cantik, bisa ditempeli dengan stiker. Nah, sudah selesai. Ini siap untuk dijual ataupun untuk oleh-oleh keluarga yang sedang datang ini aku ambil yang toppingnya keju sedar aku keluarkan lagi ya kita lihat dari dekat nanti nah kelihatan ya seperti ini kalau ditekan dia kembali ke bentuk semula karena saking lembutnya saking empuknya coba aku buka dulu ya kita lihat bagian dalamnya Nah, terlihat untuk seratnya ya. Ini seratnya seperti ini. Jadi ini tuh lembut, empuk, rasanya enak, nggak kalah dengan yang dijual di toko-toko roti terkenal ataupun di toko roti yang besar. Dan ini warnanya cantik, walaupun dipanggang pakai oven tangkring, Nggak kalah cantik dengan yang pakai oven listrik. Oke, cukup sekian. Jangan lupa dukung terus channelku dengan cara klik tombol subscribe untuk yang baru bergabung. Like jika suka, share, dan aktifkan juga lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan resep-resep yang selanjutnya. Terima kasih, salam.